Ber apwoyo tutwal, apwoyo in ma itye ka neno Luo Television, tek kwo Wilfred en aye nyiya. Man tim ma i ker kwaro Acholi gitye ka cito i piny Luo Festival i Kenya. Gin dong guao, man festival madit ma tye ka kelo luo ma tye ka a ki i twok piny ka mapat pat ducu gitye ka bino. Jami mapol tutwal obitimme i yub man piny luo festival man i Kenya. An abikeli kore ki kore abibedo i Kenya me neno ni akelli jami ducu ma nongo obitimme ki kunnu. Lub Luo Television kare ducu. An tek kwo Wilfred amito wange kit ma luo me Kenya gin gibedo kwede, gikwo nining, camgi tye nining, gin ma pire tek. Co ma itye ka nenone i ngeya enoni cel me gang ker otaka tye ka bino, otaka ma kono otingo delegation man ma tye ka a ki i Acholi kakany ma gitye ka cito Piny Luo Festival. Wun ma i Kenya, Luo tye ka bino, Acholi tye ka bino, full board. Angeyo ni jo mukene ocito dong con, jo mukene tye i yo. Diki bipong wiye woko. Mwaka manyen dong nongo wa kunu, an apwoyo matek.